búinn að stilla niður. Já.
wird lecker.
dopo certi durante.
100. Nine. 140. 95. 46 er 46. 12 gerðir. 42. 45. 50. 140. 30. 85. 45. 14 gerðir og 58. 44. 41. 100. 100. 67 65 gerðir. Það er 67 gerðir. 82. 26. 34. 45. 50. 125.
60. Forty-five. Six. 26. 55. 29. 60. 60. 100. 26. 91. 44. 18. 59. 50. 125. 140. 84. 41. 66. 140.
70. Eighty-two. Fifty-five. Ja, Bra 14 grejer. Forty-five. Forty-seven. 13. Ongeveer 32. 30. 16. No score. Game shot and the match. Quería llover, ¿no? Quería llover. No? Parece que no sé. Det där ska gå ner.
sjálfstæðismaður? Það stopp. Það er bara 6 og svo við.
Nee, je hebt het van een... Ja, dat is goed. Toen had ik wel een apotheek.
Já, Þannig að þú veist. nema gæti neðan sko. Það voru kannski einhvern veginn að þessu. En ég er ekki svo. Þetta verður svona fullkomið og svo bara kemur eitthvað upp á og eitthvað kemst ekki að þetta pening og svo kemur þetta ykkur annar út, handelsbrotnar. Það er svona eftir það. Þú er ykkur yfir æfinn mæli. Halla sjóður að þetta kemst ekki. Já, ég er það. En ég er stóð. Þetta er bara stefningum að komast þarna á mót, spila með Gilman og Gilman og svo hætta þetta við að fara þegar við komst að því hvað það kostar mikið. Það var eins og ég var, við tveir vorum á 12. sæti í listanum, samt erum við það svo það var gaman að nefnda reynslu, svo þessum voru í það okkur langt sem að fara að fyrir pening. Kortur yfir.
Número 1, número 60. Kjana byrjar að búða. Græn. Kjana byrjar. Alltaf 7, Demon.
66 eftir. Nei, jú, 60.
fengið þetta í ríkisveit.
Hann er hérna. Nei, hann var þannig hana. Og ég snerti ekki sko. Hvað? Er það ferðin? Já. Champagne. Fæ ég að fara að streyma? Skemmt, þú staðast alltaf þína. Já, ég held samt að þú veist að þú ekki Þú þurftir sitt? Nei, ég er Jónatan. Get ekki unnað hinn. Ég verði eiginlega að sjá umræðan þess að mynda þegar það hefur komið inn sko. Það var að hlusta á umræðan í sko 25 ár fyrst svona svo breytur svona annars umræðan. Það var að hlusta við og breytur umræðan.
Hvor er jag? Jag vet inte. Hetspa. Hets. Ja, vi har 6. Peter som blir där. Ja. Resultatet är. Jag fick en bra.
Já, takk. Hjálpaði mér. Já.
Takk fyrir það. Tvöfalt takk fyrir. Tvöfalt takk fyrir. Sem slóa bara nær, já. Okay.
Einn gerður. Legg.
Pétur. Okay. Thank you.
Nei.